Terusku berjuang walau ku terluka. Jalan berduri ku tempuh walau tersiksa. Air mata penuh mengalir di pipi. Ku akan selalu sabar menghadapi ini. Hidup tanpa cinta. La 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 la. Dek. Siapa sih panggil-panggil? Halo, Dek. Salam kenal. Halo. Salam kenal apanya sih? Aku udah punya pacar. Jadi, kamu gak usah ganggu aku dah. Aku gak suka sama kamu. Maaf ya. Dek. Kamu gak usah sombong gitu, Dek. Aku bisa mengancam kamu nanti. Kalau kamu gak mau jadi pacarku, habis kamu. Ada apa nih, sayang? Itu, Bang. Dia rayu-rayu aku. Aku kesel banget ya sama orang kemarin itu. Udah pakai baju biru. Aneh banget, rambutnya panjang. Itu pasti Hayato. Aku yakin kalau dia itu Hayato. Tapi dia sombong banget. Hah, mau makan roti bakar dulu lah. Daripada aku mikirkan Hayato itu. Aku bener ya gak suka sama Hayato itu. Masa dia ngancam aku? Aku gak akan mau jadi pacar si Hayato itu. Masa dia pakai ngancam-ngancam segala lagi? Pening aku. Pacarku kemana ya? Jam segini belum datang. Aku mau cerita sama pacarku tentang si Hayato itu. Dia katanya mau ngancam aku kalau aku gak mau jadi pacarnya. Kasian banget aku. Kayak gak ada cewek lain aja di bumi ini. Masa cuma aku? Ya udahlah. Oh, itu udah datang. Sayang, sayang baru datang ya. Halo, sebentar ya aku turun dulu. Tunggu dulu. Ya udah deh, cepat turun. Abang tunggu di sini. Nah, ini kesempatan aku. Aku akan cerita pada pacarku kalau si Hayato itu orangnya nggak baik dan nggak jelas. Masa dia pakai ngancam aku? Sayang, boleh nggak? Aku mau ngomong sesuatu. Iya sayang, kamu mau ngomong apa? Ngomonglah sama abang sayang. Iya nih. Aku takut sama si Hayato. Karena si Hayato tadi ngancam aku di lobi. Katanya kalau aku gak mau jadi pacarnya, katanya aku akan dibunuh pakai pedangnya. Aku takut. Tolongin aku yang. Aku mohon. Sayang, kamu tenang saja. Gak usah panik gitu. Gak boleh gitu. Kita gak boleh takut sama siapapun. Takutlah kita kepada Allah. Iya dek. Yaudah, kita pergi sekarang ya. Lebih baik kita jalan-jalan aja daripada kita memikirkan hal-hal yang gak jelas seperti itu. Kalau misalnya dia ajak kamu pacaran, bilang aja kamu sudah punya pacar gitu. Jadi ya. Tapi yang, aku gak mau. Aku takut banget sama si Hayato itu. Takutnya nanti aku dibunuh pakai pedangnya. Karena si Hayato itu kejam banget. Aku takut banget yang. Tolongin aku lah. Aku gak berani hadapi si Hayato itu. Pasti dia orangnya gege. Aku gak mau. Gak mau. Sayang, kamu gak boleh menangis. Gak usah ditangisi itu deh. Kamu kan takut sama si Hayato. Ya udah, mulai sekarang adek gak usah takut lagi sama si Hayato. Kan masih ada abang. Nanti abang akan ngomong baik-baik sama si Hayato ya. Kalau kita pacaran. Sayang, jelas-jelas adek takut. Lihat tuh paha adek. Lihat paha adek, udah berdarah nih. Ini gara-gara si Hayato. Adek udah berdarah, udah cacat kaki adek. Udah kena goresan pedangnya. Adek takut sama si Hayato itu. Takut banget. Karena si Hayato itu orangnya kejam banget, makanya adek takut. Astagfirullahaladzim, dek. Tega ya, si Hayato menyakiti adek. Yaudah, dek. Abang akan coba obatin adek. Semoga adek cepat sembuh ya. Ya udah dek, adek sabar dek ya. Abang akan melawan si Hayato itu. Si Hayato itu beraninya cuma sama cewek. Abang marah besar. Sekarang abang akan jumpa sama si Hayato. Ya udah sayang, ayo kita jumpa sama si Hayato. Aku pengen lihat loh kalau abang pukul si Hayato itu. Biar si Hayato itu tahu rasa. Jangan sombong jadi orang. Soalnya dia sombong banget. Itu bang si Hayato bang. Ini si Hayato.
Hei Hayato, sekarang kamu hadapi pacarku, biar kamu tahu rasa. Hei, apa kamu yang namanya Hayato? Dek, apa benar dia itu Hayato? Iya bang, benar. Kalau benar, abang akan membalas semua ini, dek. Kamu tenang, dek ya. Hei, kenapa kamu tadi panggil aku ya? Ada apa ini? Hah? Ada apa? Kamu mau lawan aku? Hah? Anak kecil. Hayato, kamu kalau berani gak usah sama cewek. Kalau dia itu pacarku. Masa kamu rayu-rayu pacarku? Dan kamu gores kakinya pakai pedangmu. Kamu jahat, Hayato. Tuh, Hayato, ambil tuh dari marahin sama pacarku. Biar kamu tahu sendiri ya, kalau aku udah punya pacar. Hei, bocah. Aku gak akan takut sama kamu. Hah? Kamu mau lawan aku? One by one. Mau gak? Hayato, aku gak akan takut sama kamu, Hayato. Dek, kamu tenang ya. Aku akan melawan si Hayato. Biar si Hayato berubah. Oke, dek ya. Kamu tenang di sini ya. Yuk, Dimas. Kamu bantu aku ya. Kita melawan Hayato. Kalau aku sendiri sih gak berani. Kita berdua ya, Dimas. Karena aku takut juga nih. Oke, Venom. Tenang saja. Aku akan menembak Hayato. Dan aku akan membantumu untuk melawan Hayato. Aduh, Hayato. Sini kamu, Hayato. Jahat kamu. Rasain tuh, Hayato. Rasain. Sayang, hati-hati, sayang. Pukul si Hayato itu. Pukullah si Hayato itu, sayang. Tuh, Hayato. Ambil. Gak usah sok berani kamu. Itu lawan pacarku. Kasihan si Hayato itu, bisa babak belur nantinya. Tuh udah jatuh. Seneng banget aku, puas banget hatiku. Si Hayato mah kecil. Hei Hayato, tunggu. Hei, kamu gak usah kabur. Woi, kamu gak usah kabur. Sayang, motor kita dicuri sama Hayato. Ayo buruan, kejar. Sayang, ayo cepatan. Aduh, motorku diambil sama si Hayato. Hayato emang benar-benar jahat ya. Selain dia kejam, pembunuh, dia pencuri juga. Motor kita dicuri ya, gimana ini? Kita gak ada motor lagi, udah diambil sama Hayato. Kan udah dibilang kalau Hayato itu orangnya jahat. Ini siapa sih nembak-nembak aku? Kepala nih, ambil tuh. Aduh, gimana ini bang? Sayang, kamu tenang, gak usah menangis. Tuh, si Hayato udah mau dipukul sama Dimas. Yuk, kita pergi ke sana. Kita pukul si Hayato. Hayato, Hayato anting. Aduh, kejam banget si Hayato itu. Hayato, kembalikan motor kami. Hayato, sayang pukul terus si Hayato itu biar dia tahu rasa. Hei Hayato, kamu kembalikan motorku. Kembalikan motorku Hayato. Kamu gak usah sombong Hayato. Hayato, kamu kembalikan motorku. Di mana kamu taruh motorku? Udah aku ambil tadi. Mana? Kamu gak usah jahat Hayato ya. Bisa-bisa nanti ku lapor kamu ke kantor polisi biar kamu tahu rasa. Hayato. Maaf ya, aku gak akan takut pada kalian. Jadi, aku adalah di sini preman. Preman berpedang. Jadi, kalian gak usah ikut campur urusanku. Aku di sini bebas melakukan apa saja. Ya, jadi kamu gak usah ikut campur. Maukah kamu jadi pacarku? Hayato, Hayato, tunggu. Hayato, tunggu. Hayato, tunggu. Dia emang benar-benar jahat, yang dia jahat banget. Hei Hayato, gak usah makan jamur kamu. Miskin banget, masa jamur dimakan? Hei, asal kalian tahu ya, makan jamur itu bagi aku biasa. Asal jangan makan hati. Terserah kamu dah, mau ngomong apa. Hayato bodoh, sombong lagi. Aku males banget sama si Hayato itu. Kalau seandainya aku cowok, aku injak-injak si Hayato itu. Aku sedih, paha aku udah tergores dengan pedang dia dan telah berdarah. Dan satu lagi, perbannya belum kubuka. Hayato, awas ya. Nanti kamu akan kulaporkan sama orang tuaku. Tapi, kalau kamu masih belum berubah, aku gak segan-segan. Aku akan lapor kamu ke kantor polisi. Biar kamu tahu, dan biar kamu tahu akibatnya. Aku udah gak kasihan lagi sama kamu ya. Karena kamu itu orangnya gak baik. Maaf ya, dari tadi sudah aku bilang sama kalian. Kalau aku di sini bebas melakukan apa saja yang aku inginkan.
karena aku preman berpedang. Hei Hayato, kamu jangan bunuh Bot, kasihan dia. Kasihan dia. Aku adalah preman berpedang. Kamu gak tega bunuh Bot. Jadi, dia juga tengah kalian hidup. Tahu kan, si Bot itu udah genok gara-gara aku pedang. Lihat, gini kucincang kalian kalau kalian macam-macam sama aku. Hayato, gini. Jangan gitulah Hayato. Bot juga pengen hidup. Ini aku bikin. Hayato, jadi, kamu tega sih. Kalian gak usah sombong. Kamu punya otak dan perasaan dan kalian ya. Kamu tega mukul Bot. Jadi preman di sini. Adik, maafin abang ya, karena abang gak bisa hadapi si Hayato. Karena Hayato itu udah habis obat, dia udah mau mulai gila. Jadi abang gak tahu lagi harus ngomong apa. Ya udahlah, biarlah. Biar apapun yang dilakukan si Hayato. Hayato, saran dari aku Hayato ya, kamu tobat Hayato, tobat. Tobat Hayato sebelum kamu meninggal. Tobat Hayato, tobat. Kamu gak usah sekejam itu hidup di dunia. Hayato, tolong tobat. Hei, wanita, jangan pernah kamu macam-macam. Kok gak aku bisa menembakmu di kepalamu? Jadi, kamu gak usah macam-macam sama aku. Aku di sini adalah penguasa dan aku preman berpedang. Jadi, hehehe. Hei Hayato, kamu jahat.